I znów strzela tymi potężnymi bombami. No teraz świetna akcja. Przepuścił ten lewy sierpowy, skontrował prawym podbródkowym. To jest naprawdę wysokiej klasy akcja, ale teraz proszę, siła fizyczna szczelnie blokuje uderzenia rywala, chociaż na moment opuścił prawą rękawicę i już spadł na... Ale ten pada rzucił od pierwszego gongu szalone Villanueva. Ostatnią walkę na Filipinach wygrał solidnie. Na Filipinach znokautował go w 5. rundzie. Stawką był tytuł WBO Oriental. Zajmijmy się tych 4 najważniejszych pasów WBC, WBA, IBF, WBO. IBO jest jednym z kolejnych, ale mniej znaczących. Ladies and gentlemen, please welcome the hard-hitting contender from Midsayap, North Cotabato in the Philippines, introducing the undefeated Lorenzo Thunderbolt Villanueva. Ladies and gentlemen, here is the 2-time world title challenger and the current IBO Asia Pacific featherweight champion from Ketapang, Indonesia, introducing Daud Chino Yordan. Daud Chino Yordan, tak proszę. Dan ada salah satu pertandingan Daud Yordan yang kala itu cukup menyita perhatian publik, yaitu kala dia melawan petinju asal Filipina. Dia adalah sebagai raja KO yang bernama Lorenzo Villanueva. Saat itu Daud Yordan punya rekor bertanding 31 kali dengan 28 kali menang, 22 diantaranya didapatnya melalui KO ataupun TKO, 2 kali menelan kekalahan, dan 1 laga sisanya berakhir no contest. Sementara lawannya dari petinju Filipina yaitu Villanueva sejauh ini memainkan 23 pertandingan, 22 berakhir menang dan 21 laga diantaranya berakhir KO. Wow, belum pernah kalah dan 1 imbang. Duel yang diberi label pertarungan dua raja KO ini digelar pada 5 Mei 2012. I przegrał jednogłośnie na punkt. Australijczyk w ringu. Stawką jest pas organizacji IBO. Di ronde pertama pertarungan begitu berjalan sangat seru, keduanya langsung jual beli pukulan. Alhasil, petinju asal Filipina ini membuat kejutan. Pukulan hooknya tepat mengenai dagu Daud Yordan hingga Daud Yordan terjatuh. Ale teraz już pierwszy, proszę Państwa, lewy sierpowy króla knockoutu. Był kiedyś taki Villanueva na igrzyskach. Namun, Daud menunjukkan mental juara dengan segera bangkit dan mencoba membalikan keadaan lewat tekanan agresif. Sayangnya, Villanueva tampil sangat impulsif dan disiplin, mampu mengontrol ritme laga. Beberapa kali, Daud terpojok di sudut ring dan harus bertahan dari rentetan serangan lawan yang terus mengalir, membuat pertarungan semakin menegangkan dan penuh drama. Musi się mieć na baczności Yordan. No teraz świetna akcja, przepuścił ten lewy sierpowy, skontrował prawym podbródkowym. To jest naprawdę wysokiej klasy akcja, ale teraz proszę, siła fizyczna Filipińczyka. Tak hayal, kemudian aksi saling jual beli pukulan pun terjadi menghiasi ring. Przestrzelił fatalnie, nogi zostały z tyłu, niewiele brakowałoby, Yordan to wykorzystał i skontrował, teraz trafił 2 razy, prawy lewy. Dużo przestrzelonych ciosów Villanuevy, to go będzie sporo kosztować. Za wszelką cenę po tym pierwszym knockdownie chce znokautować Indonezyjczyka, ten już doszedł do siebie. Teraz szczelnie blokuje uderzenia rywala, chociaż na moment opuścił prawą rękawicę i już spadł na jego głowę kolejny lewy. Raja KO dari Filipina tampil solid dan penuh percaya diri, memotong pergerakan Daud serta terus melancarkan kombinasi berbahaya. Daud beberapa kali terdesak ke sudut ring, dipaksa bertahan di bawah tekanan, sementara Villanueva menunjukkan performa yang semakin dominan dalam duel sengit tersebut. Akan tetapi, di menit-menit akhir, Daud Yordan mampu mengendalikan pertarungan hingga beberapa kali pukulan Daud mendarat telak. Porażek już w pierwszym starciu. Na Filipinach znokautował go w 5. rundzie. Stawką był sporo z najróżniejszych pasów w światowym zawodowym boksie. Niektóre mają znaczenie tylko lokalne.
Trzymajmy się tych 4 najważniejszych pasów w WBC IBF WBO. IBS jednym z kolejnych, ale mniej znaczących. Walk Jordana, jak mówiłem, z Frankiem Archuletą walczył 30 listopada ubiegłego roku. To była ta sama gala, na której Chris John pokonał Mierdowa, natomiast Krzysztof Diablo-Wodarczyk 30 listopada ubiegłego roku. To była ta sama gala, na której Memasuki ronde yang kedua, nampaknya Daud Yordan ingin memanfaatkan kondisi yang ada, di mana stamina petinju Filipina sudah terkuras di ronde pertama. Kondisi tersebut akhirnya dimanfaatkan oleh Daud Yordan. Ya, Daud ini mendaratkan pukulan sehingga membuat Vilanova terjatuh untuk kali pertama. Tą galę. No proszę, teraz kapitalnie prawy. Mówiłem, że nie, to nie ta akcja. Tak jest, to jest ta. Kapitalnie. Ale przygotowanie. Kendati sempat bangkit, namun Vilanova kembali terjatuh lagi. Kena pukulan keras Daud Yordan untuk yang kedua kalinya. Też w pierwszym starciu i teraz może zapłacić za... Oh, there's a feint from Jake. Caught him. Oh my God! Lord have mercy! Oh Jesus! Oh Lord! Snoop, talk about dropping it like it's... Melihat kondisi pertandingan yang semakin tidak seimbang, wasit akhirnya memutuskan menghentikan laga demi keselamatan petinju. Dengan keputusan tersebut, Daud Yordan dinyatakan sebagai pemenang melalui TKO atas petinju Filipina yang dikenal sebagai Raja KO. Kemenangan ini menegaskan pengalaman dan ketangguhan Daud yang mampu membalikan situasi sulit dan menutup pertarungan dengan hasil dramatis. Tą galę. No proszę, teraz kapitalnie prawy. Mówiłem, że nie, to nie ta akcja. Tak jest, to jest ta. Kapitalnie. Ale przygotowanie. W pierwszym starciu i teraz może zapłacić za to. Championship main events, and it's all brought to you by Dragon Fire Promotions. Daud Yordan juga Ya, 2 pukulan dari Daud tadi masuk cukup banyak bergerak sehingga sehingga sudah ronde ini. terjadi benturan seperti ini. Dan kita tahu bahwa pelipis atau areal di sekitar mata dari Daud Yordan memang sangat rentan Betul untuk sekali. mengeluarkan darah ya. Ya, sobat olahraga penggemar tinju, ini adalah kualitas petinju kebanggaan Indonesia Daud Yordan yang sudah tidak usah lagi dipertanyakan. Sudah banyak korban-korban berjatuhan ulah dari pukulan beliau, mulai dari level nasional hingga dunia. Prestasi Daud Yordan di kancah internasional juga tidak bisa dianggap remeh tentunya. Tercatat sudah 3 gelar juara yang dia dapat melalui dari kelas ringan WBO Interkontinental, kelas ringan Super IBA dan juga WBO Oriental.